Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 27 tarík, 4 mac, 2025, roibáror hóboror máze onora beggúnore istekbal gorá za. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. ARSA r hámla, terrorist Mog bagi AA r losán or video upload ARSA r torfóttun. Iranot kemikal jinis ókkol ekkán zagat dola goríyore raikké dé, e entún asimmit fúçiyore becá-becí lussán. Terrorist Mog bagi AA r gereftar Rohingyar mastor ókkolore sai saiyore Busidong cóorot máze. Military sorkaror restriction Sittwe máze asé dé pablik ókkol honó lorasora goríyore nofaríbar. Hóboror kúla essa. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r torfóttun ei terrorist Mog bagi AA Mondur Doine Meru Lak máze Eprilor 23 tarík dinor 12ta baze ei terrorist Mog bagi AA loiyore doromor uggwá hámla óiye dé, ibár máze ei terrorist Mog bagi AA r torfóttun 23 zon manúic mari félai faijjé, héndilla aró 31 zon foijjonto ni becá-becí zohóm óiye, héndilla aró ei terrorist Mog bagi AA r 40 zon foijjonto ni temporary afazoto tákibolla tará bacá ókkol bainné dé, inor máze hámla goríyore héndilla itarar becá-becí hás átiyar ókkol ei Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r torfóttun hásil gorí faijjé dé. Ei video só Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r torfóttun social mediar máze upload goríyore giyé, hás goríyore ei ARSA r commander Ustad Khaledor torfóttun aró hoiyore giyé dé, añára Arakanot máze zetodin fán foijjonto ni Rohingya zetará asé, Rohingya yar age zetará tákiyore accíl Arakanot máze, e Rohingya inin asóli Arakanor hókdar dé, e hók inan zetodin fán foijjonto ni faiyore no za, etodin fán foijjonto ni añára lattát máze e munafek, ei Mog ókkol loiyore héndilla lorai ókkol zaga bozagat máze goríyore zaiyum buli hoiyore hoiyore giyé. Iranot máze Bondor Abbas elakat máze Iranor dhoóñr bondor, zennánot máze niki hás goríyore becá-becí kemikal jinis ókkolore raké dé, héndilla ekkán e bondor iyanot máze asimbit máze e aijja cónibar din e kemikal jinis inottún asimbit oin dóriyore uçónor zoriya e bondor iyanot máze hás goré dé sair zon maincór moot, héndilla 500or uore manúic ókkol becá-becí zohóm háiye dé héndilla yó asé. Hás goríyore ei Iranor ei zibá niki kemikal accidentally óiyore Iranor dhoóñr bondorot máze oin dóriyore uiththé dé, ennánot máze Israilor kessú hát táit fare buli hoiyore Iranor sorkaror torfóttun elan goríyore yó giyé. Hás goríyore yar age yó héndilla Iranor máze zenne niki héndilla kemikal jinis ókkol blast óiyore asimbit fúçiyore becá-becí maincór zan ókkol lussán óiye, héndilla becá-becí manúic ókkol gáil dé, héndilla accident inor máze Israilor sorkaror ar Israili manúic ókkolor hát accíl dé, e mutafek ei accident ibát máze yó Israilor sorkaror hát táit fare buli hoiyore Iranor torfóttun hoiyore giyé. Terrorist Mog bagi AA r torfóttun Busidong cóorot máze ei military sorkar loiyore lorai gorónor fore héndilla lorai goijjé dé cómot máze ei terrorist Mog bagi AA r force ókkol Busidong cóorot máze goliyore Busidong cóor furare zalai de félonor fore cót cót Rohingyar ókkolor zanore maronor fore héndilla 80,000or uore Rohingya ókkolore gór sára tor sára balai félonor fore e Busidong cóorot máze Hassan fara furan nodiyore baki laikkíl dé e fara inot tákiya Mister Monting zibáre niki ei terrorist Mog bagi AA r torfóttun uggwá mitingot dhakaiyore ei miting E miting íba céc ónor fore abar górot máde aibálla honó ezazot no de. E miting íba céc ónor fore e terrorist Mog bagi AA ye Mastor Mon Thuin ore nigiyói buli hoiyóre hóbor faa giyé. Aij foijjonto ni e terrorist Mog bagi AA torfóttun kiyólla nigiyé ar hoçé nigiyé honó hóbor oddóni no hoó buli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla memeza fora de Mastor Mon Thuin zibár baforé yó yar age terrorist Mog bagi AA torfóttun dóri nizaiyóre eri diyé buli hoiyóre hóbor faa giyé. Hás goríyóre Mon Thuinor baf zibá niki U La Ong accíl, íba yó uggúa memeza fora de uggúa mastor accíl. E íbaré yó dóri nigil goi diyé ennán dóde terrorist Mog bagi AA ye honó hosúri sára dóriyoré nigil goi de buli hoiyóre hoiyóre aiccé. Héndilla hás goríyoré terrorist Mog bagi AA torfóttun e Arakan state or máde asé de olfo goríyoré Rohingya ókkol, e zetará Rohingyar bútore mastor ókkol asé, ítararé sai saiyóre héndilla honó hosúri sára dóri nizaiyóre bondó goríyoré héndilla kessúre mari féler, kessúre beca beci zulum ottesar goríyoré zadde asé. Militeri sorkaror torfóttun secret máde asé de pablik ókkolore héndilla honó lora sora gorí no fare fán restriction beci tight goríyoré donor fore héndilla secret máde asé de házar házar manúic ókkol beca beci hána fina loiyóre héndilla lora sora loiyóre héndilla thiañ foicá loiyóre beca beci duk tokolif loiyóre zadde asé. Héndilla hás goríyoré secret town ot máde tun militerir sorkare pablik ókkolor uore beca beci restriction tight goríyoré donor fore héndilla e side ottún terrorist Mog bagi AA ye lattat máde hámla goríyoré zaile héndilla secret asé de pablik ókkol beca beci doror hálotot máde táke buli hoiyóre secret torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla aró hás goríyoré secret máde tákiya pablik ókkol héndilla honó mikká zaibolla yó héndilla militeri sorkaror torfóttun zaibolla ezazot no de, héndilla honó rasta yó héndilla zaibolla kúla no rake militeri sorkaror torfóttun. Cúde be ítara tingor line obzon gorí faribálla e rasta ennán ekkán kúla raikké de buli hoiyóre secret tákiya torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla hás goríyoré secret máde ehón hána fina loiyóre yó manúic ókkol beca beci duk tokolif faiyóre aiyédde yó asé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.